Юридикон ӕххуыс лӕвар райсын регионты уыдзӕн ӕнцондӕр. Ацы аз хицауад 100 милуан сомы рахай кӕндзӕн къабазы куыстуӕттӕн сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ самал кӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй балхӕндзысты 19 хӕдтулгӕйы. Мобилон офистӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты дӕрддзӕф хъӕутӕм. Уымӕй уӕлдай ма сӕ пайда кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг. Мидӕгӕй ӕххӕст уыдзысты кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕн хъӕугӕ уавӕртӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыимӕ ацӕргӕ адӕмӕн уыдзӕн сӕрмагонд асинтӕ. Ифтонг уыдзӕн уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гӕрзтӕй дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фарон федералон бюджетӕй ӕлхӕд ӕрцыд 30 хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сӕ пайда кӕнынц регионты.